Kalau sholatnya sholat sunnah yang punya waktu, contohnya kayak sholat duha, cukup usolli duha Allahu Akbar. Kalau sholatnya sholat sunnah mutlak, cukup usolli Allahu Akbar, itu sudah cukup. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu wa nafa'ana bi ulumi fid dharain. Amin. Faslun fi arkanis sholati. Faslun ayat faslun fi arkanis sholati ing dalem nerangake pira-pira rukune sholat. Jadi setelah membahas mengenai syarat-syarat sholat, sekarang beranjak pada pembahasan rukun sholat. Kalau syarat itu sesuatu yang di luar sholat, artinya sesuatu itu tidak menjadi bagian dari sholat, tapi sesuatu itu harus ada sebelum seseorang sholat sampai sholat itu selesai. Tapi kalau rukun sholat itu bagian dari sholat atau mahiyatus sholat, jadi dia bagian dari sholat itu tersendiri. Arkanus sholati utai pira-pira rukune sholat sab'ata asyara ikono pitulas. Jadi sholat itu harus ada 17 perkara ini, karena 17 perkara ini menjadi rukun dari sholat. Al-awalu tawi kang pertama an-niyatu iku niat. Bil qalbi dalam arti. Lil fi'li krono ngelakoni sholat. Yang pertama adalah niat. Niatnya di dalam hati, niat akan mengerjakan sholat. Kalau yang biasa kita ucapkan, kita niatkan itu lafal usoli. Usoli itu lafal atau kerentak hati kalau memang tidak dilafalkan. Usoli itu kerentak hati kita, okay, akan mengerjakan sholat atau fi'lu sholat. Wa yu'ayyinu lan nertentuake sapa wong, sapa musoli. Yu'ayyinu ta'yin itu menentukan ya. Data sababi ing sholat kang duweni sebab. Wal wakti lan duweni wektu. Artinya untuk sholat-sholat, baik sholat ini fardu atau sunnah ya. Kalau sholat fardu kan memiliki waktu. Duhur, asar, maghrib, isya, subuh itu memiliki waktu. Atau misal sholat yang memiliki sebab, contohnya kayak sholat sunnah. Sholat sunnah tahiyatul masjid. Sholat sunnah ini kan sunnah dikerjakan ketika seseorang itu masuk ke dalam masjid. Atau sholat gerhana. Sholat ini kan dikerjakan karena memang ada sebabnya. Sebabnya apa? Ada gerhana. Jadi untuk sholat yang memiliki waktu atau sebab itu harus ditakyin. Ditakyin itu contohnya ketika kalian mau melaksanakan sholat zuhur harus ada kata-kata zuhur. Atau ingin melaksanakan sholat sunnah yang punya waktu, contohnya sholat duha, harus ada kata-kata duha. Jadi dari sabab wal waqt ini mencakup sholat fardu ataupun sholat sunnah. Tapi sholat sunnahnya yang memiliki sebab atau waktu. Sholat sunnah yang memiliki waktu ya contohnya kayak sholat qobliyah ba'diyah. Sholat sunnah yang memiliki sebab ya contohnya kayak tadi sholat gerhana. Ini harus disebutkan
sholatnya sholat apa. Tapi kalau sholatnya sholat sunnah mutlak, sholat sunnah yang tidak ada batasan terkait waktu dan sebab, itu nggak perlu menyebutkan sholat sunnahnya. Sholat sunnahnya apa itu nggak perlu. Ya, sholat sunnahnya apa nggak perlu. Misal kalian usolli Allahu Akbar, itu sudah cukup kalau sholat sunnah mutlak. Kalau sholat sunnahnya punya waktu kayak sholat duha, kalian harus menyebutkan duhanya, usolli duha Allahu Akbar. Wayani laniat sapa wong al-fardiyata ing bangsa kefarduan atau al-fardiyata ing bangsa fardu fil fardi ing dalam sholat fardu. Kalau sholat fardu berarti harus ada kata-kata fardunya. Maka ketika kalian gabungkan, ketika kalian sholat zuhur itu paling tidak kalian menyebutkan 3 hal. Usolli, fardo, sama duhri. Usolli, fardo, duhri, Allahu Akbar, sudah dianggap cukup. Kalau sholatnya sholat sunnah yang punya waktu, contohnya kayak sholat duha, cukup usolli duha Allahu Akbar. Kalau sholatnya sholat sunnah mutlak, cukup usolli Allahu Akbar, itu sudah cukup. Wa yaqulu lan ucap sapa wong bihaisu yusmi'u, kelawan sekirane awe rumu sapa wong sapa musolli nafsahu ing awak dhewe ning musolli kakuli rukne hale koyo saben-saben rukun kauliyen kang bangsa ucapan maca Allahu Akbar ing Allahu Akbar. Wawa utawi Allahu Akbar, wawa utawi yakulu ila akhirihi sani arkania, utawa wawa utawi maca Allahu Akbar sani arkania iku kaping lorone pira-pira rukune salat. Jadi rukun yang kedua adalah mengucapkan Allahu Akbar atau kita kenal dengan istilah takbiratul ihram. Nah, Allahu Akbar itu harus diucapkan minimal dia itu bisa mendengar suaranya sendiri. Dia bisa mendengar ucapan Allahu Akbar yang ia ucapkan. Sama seperti rukun-rukun yang sifatnya qauli. Rukun-rukun yang sifatnya qauli contohnya apa? Contohnya seperti membaca surat Al-Fatihah. Contohnya seperti membaca tasawuf akhir. Itu ketika membaca itu harus ada suaranya. Dia harus mendengar bacaannya. Jadi misal kok takbiratul ihram Allahu Akbar orang metu suarane mung gerak-gerak cangkeme tok berarti durung sah. Ya, karena di sini ada ketentuan dia harus mendengar apa yang ia ucapkan. Dalam hal apa? Dalam hal rukun-rukun qauli. Ya, mriki enten keterangan iki. Jadi takbiratul ihram itu ada beberapa syarat yang harus dipenuhi. Di antaranya nopo? Ketika membaca Allahu Akbar itu dalam posisi berdiri. Untuk orang yang wajib berdiri. Nek dia nggak mau berdiri duduk ya berarti ketika duduk. Kemudian dia harus mendengar bacaan ia sendiri. Bacaan Allahu Akbar dia dengar. Kemudian Allahu Akbar itu pakai lafal jalalah. Allah nggak boleh diganti dengan yang lainnya. Bisa diganti Allahnya diganti Ar-Rahman nggak boleh. Kemudian akbarnya harus pakai segot af'al akbar, nggak boleh pakai kabir. Allahu kabir nggak boleh. Kemudian harus bahasa Arab untuk orang yang mampu berbahasa Arab. Allahu Akbar. Misal nih, orang Allahu Akbar gak bisa. Isone kudu diterjemah, Gak boleh pakai lafal lainnya. Aku nih Allahu Akbar orang bisa, tapi nih Allahu Somad bisa misal. Loh, mau kan iso Allahu Akbar ya kan? Andai kan ya kan? Isone Allahu Somad pokoknya. Orang oleh. Oke, kudu diterjemah. Nek pancen orang iso Allahu Akbar. Nggak boleh diganti dengan yang lain.
Terus harus Allahnya dulu, lafal jalalanya baru akbar. Gak boleh dibalik. Akbar Allah gak boleh. Terus hamzahnya lafal jalalah gak boleh panjang, gak boleh Allah, gak boleh. Ya. Nanti malah kayak ada hamzah istifhamnya ya. Gak boleh panjang, Allah gak boleh. Kemudian baknya gak boleh panjang. Allahu Akbar gak boleh. Terus gak boleh baknya ada tasdidnya. Allahu Akbar misalnya gak boleh. Terus gak boleh ditambahi wawu di antara Allah dan Akbar. Misal Allahu Akbar, ono wawune di fathah, utawa ono wawune tapi di sukun. Allahu Akbar kan berarti ada wawu mati. Terus gak boleh dipisah. Misal Allahu Akbar, ono huwane gak boleh. Atau misal dijeda dalam waktu yang lama, Allahu Akbar bisa, gak boleh ya. Terus bacanya harus pas sudah masuk waktu sholat. Jadi misal takbiratul ihramis dulu waktu sholat ya ora sah. Terus nek jamaah kudune Allahu Akbarnya takbiratul ihramnya setelah takbiratul ihramnya imam, ora kondisi. Asalisu tawi kang kaping 3 al-qiyamu iku ngadeg fil fardhi dalam salat fardhu lil qadiri keduwe wong kang mampu utawa wong kang kuwasa. Jadi yang ketiga, bagi orang yang mampu berdiri, sholatnya harus dengan posisi berdiri ketika sholat fardhu. Berbeda ketika sholat sunnah. Kalau sholat sunnah boleh dengan cara duduk, tapi tentu kalau nggak ada udzur, pahalanya separuhnya pahala orang yang sholat dengan berdiri. Arabi utawi kang kaping 4 qiraatul Fatihati ku maca Fatihah bil basmalati kelawan bismillah. Karena memang kalau madzhab Syafi'i bismillah itu menjadi bagian ayat dari surat Fatihah. Wa tasdidati lan pira-pira tasdid. Tasdidnya enggak boleh dikorupsi. Iya karena kedua iya misal itu ya. Tasdidnya enggak boleh dikorupsi. Semuanya harus. Jadi tasdidnya itu dalam Fatihah ada 14 tasdid. Wa muwalat ya lan nuline Fatihah. Artinya bacaan Fatihahnya itu enggak boleh di jeda-jeda, dia harus nuli-nuli. Wa tartibua lan urute Fatihah, harus urut ya, enggak boleh dibalik-balik. Wa ikhrajul hurufi lan ngetokake pira-pira huruf min makharijia saking pira-pira makhraje huruf. Jadi membaca Fatihahnya makhrajnya harus pas, makhrajnya harus sesuai. Wa ada mulangi lan ora onone pelu. Lahen iku wong maca sing ora fase, kadang keliru hurufe, keliru makhrajé. Al-mukhili kang nyacat apa lahen bil makna kelawan makna. Gak boleh membacanya itu sampai terjadi lahen yang merusak makna atau merubah makna. Wayah rukulan haram apa Allah nupelu Allah dika lam yukhilla kang ora nyacat apa aladi. Jadi kalau tidak sampai merubah makna itu pun hukumnya haram. Wala yubtilu lan ora batalaken apa laken utawa wala yubtilu lan ora batalaken apa aladi ing salat. Nek mriki dicontohke contone misal nggih ana wong maca misal iki contone sing merubah makna iku maca an ta'alai diganti antu misal atau anti ya kan, iyaka diganti iyaki itu kan merubah makna, itu haram plus sholat batal. Tapi kalau bacanya misal ya nggak merubah makna, misal alhamdulillah dibaca alhamdulillah itu haram karena orang baca Quran nggak sesuai dengan bacaan itu haram.
Tapi kalau dari sisi ini tidak sampai merubah makna, itu sholatnya tidak sampai apa batal, tapi haram. Al-khamisu tawi kang kaping 5 ar-ruku iku ruku. Bi ayyan haniya gambare yen to bungkuk sapa wong. Bi haitsu tanalu kelawan sekirane merkuli. Gampangane sampai pemegang utawa menyentuh. Rohatahu apa rohatahu telapak tangan lorone musolli rubatahi ing dengkul lorone musolli. Jadi bungkuk sekiranya kedua telapak tangannya itu mampu menyentuh kedua lututnya, ya kayak kalian posisi rukuk. Asa bisu yang paling yang sempurna itu yang ideal kalau sampai kemudian gegere niku rata ditaruh papan tidak satu. Asa bisu tawi kang kaping 6 atumaknina iku tumaknina fihi ing dalam ruku. Pokoke tumaknina itu semua anggota badan berhenti sejenak. Biqadri subhanallah kelawan kadar subhanallah, berhenti sejenak. Durasinya seperti orang baca subhanallah. Asabiu tawi kang kaping itu al-i'tidalu iku i'tidal. Kalau i'tidal itu berdiri tegak. Bi ayyan tasiba gambare yen to ngadeg jejeg sapa musolli ko iman hale wong kang ngadeg. Jadi orang berdiri dalam posisi tegak setelah rukuk nggih. Asaminu tawi kang kaping 8 atumaknina iku tumaknina fi dalam i'tidal. Dalam i'tidal pun harus ada tumaknina. Jadi misal sami Allahu liman hamidah, itu semua anggota tubuhnya harus berhenti sejenak minimal kadar subhanallah. Tangannya enggak usah, jangan digerak-gerakkan terus. Oke. Sami Allahu liman hamidah terus ternyata. Ya enggak jadi tumaknina nanti ya. Atasiu tawi kang kaping 9 as-sujudu iku sujud marrotaini kelawan rong ambalan. Tiap satu rakaat itu ada sujud 2 kali. Bi ayya doa gambare yen to nyeleake sapa musolli. Jabhat tau ing bathuke musolli. Jadi keningnya itu diletakkan di tempat sujud. Ala musollahu ing atase panggonan salate musolli. Maksufatan hale kebuka. Jadi jabahnya itu harus terbuka, jangan tertutup ketuk kabeh. Minimal ada bagian jabah, bagian kening yang nempel di tempat sujud. Nah ditutup kabeh ngeten, nanti nggak sah, nggak memenuhi syarat. Mutasakilan hale wong kang metelaki dia kelawan jabah. Jadi badhe iku rodok dipetelaken ke tempat sujud. Wa mukisan lan wong kang napa nggih? Wong kang jengking jungkelah. Maksudnya niku mukisan niku wong sing bagian bokonge kuwi luwih dhuwur tinimbang sirahe. Jadi nek sampean tahu delok ning meme-meme kuwi bocah bocil-bocil iki wayah Jumatan salat niku undak-undakan tangga, ya kan? Nalikane sujud bathuke ning tangga dhuwur iku ya ora sah. Karena akhirnya sirah itu luwih dhuwur tinimbang apa? Bokonge. Mukisan itu bagian pantatnya harus lebih tinggi daripada kepala. Waya doa lan nyelake sapa musolli sayan ing suwi-wiji min rubbatai saking dengkul lorone musolli. Jadi lututnya juga nempel di lantai atau nempel di tempat dia sholat. Wamin butuni kafai salang saking bagian jerone epek-epek lorone musolli. Ini ya, telapak tangannya ini juga menyentuh tempat dia sholat. Wamin butuni asobi irijlahi lan saking bagian jerone piro-piro driji sikil lorone musolli. Jadi
Iki ya, pas sujud batuke nempel, kedua lututnya nempel, kedua telapak tangannya nempel, juga bagian dalam kaki-kaki, jari-jari kaki, ini juga nempel. Ini posisi sujud sing ideal. Pitu nek cara ditambahi siji atine, jadi anggota sujudnya jadi 8 karo atine. Al-asyiru tawi kang kaping 10 atumakninatu iku tumaknina fihi ing dalam sujud. Dalam sujud juga ada tumaknina. Al-ahadi asyar utawi kaping 11 al-julusu iku lungguh bena sajdataini ing dalam antarane sujud loro. Duduk di antara dua sujud. Asani asyara utawi kaping 12 atumakninatu iku tumaknina fihi ing dalam julus bena sajdatain. Asalisu asyar utawi kang kaping 13 al julusu iku lungguh lintasyahudi krono tasawuf al akhiri kang akhir. Duduk tasawuf akhir, karena duduk tasawuf awal itu hukumnya sunnah. Wamalan perkara wamalan bacaan ba'dahu kang tetep ing dalem sakwise tasawuf akhir. Maksudnya apa sholawat karo salam yang pertama. Ar-Rabi asyar utawi kang kaping 15 at-tasyahudul akhir iku tasawuf akhir. Fayaqulu mongko ngucap sapa musoli at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ini yang wajib. Enggak harus sampai innaka hamidum wajib. Kalau sampai situ ya bagus. Al-khamis asyar utawi kakaping 15 as-sholatu iku maca sholawat ala nabiyyi ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini juga wajib, ini rukun. Wa aqalluha utawi luwih sithik-sithike sholawat ala nabi Allahumma sholli ala Muhammad iku Allahumma sholli ala Muhammad. Asadis asar utawi kaping 16 assalamu iku uluk salam. Terakhir ini, ini salam yang pertama, karena salam yang kedua sunnah. Wa aqalluhu utawi luwih sithik-sithike salam assalamu alaikum iku assalamu alaikum. Bita'rifi kelawan makrifat. Jadi assalamualaikum, assalami ono ali, ora salamun alaikum, tapi assalamu alaikum. Asabi asar utawi kang kaping 17 at-tartib itu tertib. Jadi rukun-rukun sholat itu harus tertib, harus urut-urut. Fa in ta'ammada mongko lamun sengaja sapa musoli tarkaha ing ninggal tertib. Saiki nek ana wong sholate ora urut, ora tertib. Kaan sajada kaya yen to sujud sapa musoli. Qabla ruku'i ing dalem sedurunge ruku'e musoli. Durung rukuk tapi langsung sujud. Batolat moko batal apa sholat. Sengaja diwalik ora urut, batal sholat. Wa insa lan lamun lali sapa musoli. Lali ora urut. Lamun terus sampai lali ora urut. Falyaud moko becik bali sapa musoli. Ilahi maring masaha utawa ilahi maring rukun kang ditinggalake. Ila ayakuna kejaba yen to ana sapa musoli sing lali. Fimislihi iku ing dalem sepadane rukun kang ditinggalake. Jadi dilala ninggalaken sujud tapi ilinge pas sujud berikutnya misal ya wis ora perlu bali. Aubat dau utawa ing dalem sakwise misli. Jadi wis lali waduh. Ternyata aku mau ning rakaat kedua ana sing tak lakoni, ana sing ketinggalan ora urut piye ya ini.
fatutimu mongko nyempurnakake sapa musolli bi kelawan misli rakaatahu ing rakaate misli utawa rakaatahu ing rakaate musolli. Jadi dia harus menambahi 1 rakaat. Sing lali mau yo wis tak tambahi 1 rakaat, wis kelewat, wis tambahi 1 rakaat. Wala gholamul gholam nganggur apa ma perkara saha kang lali sapa musolli bi kelawan ma fa'alahu. Bi kelawan ma fa'alahu. Maksudnya ngeten. Perkara sing dilalekke mau ya wis ora apa-apa asalkan kemudian dikerjakan. Nek pas ning posisi sing padha ya wis dilakoni mau sing ditinggalaken. Tapi nek wis kelewat ya wis ditambahi 1 rakaat. Wis beres. Iki faslun fi suruti wujubil iqamatil jamaah. Allahu a'lam. Kacamata asriyah.